Mambali dak lah dah. Paneknyo ni ah. Wah lah kako lah. 1.000 Pak RT sakilo ni. Wah, ka manjua lah. Di oto urang mah ndak ado nan bodoh. Toki sok cadiak sado. Wak iyo bodoh lah. Lamari panen tu 15 ton. Dak petih ni. Petih. Woi! Bokok bapijak tu, bokok bapijak. Eh, aduh, hau, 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 nyak tu tajua nyak dah. Hau, hau, hau dah. Rapi, eh. Ma, ba, pitih bawang batang lah. Lah batarimo sado. Se ba? Ka lai? Yo ha, 17 ton lah sado-sado mah, baborong sado, aku tingga wartel ka bacari lai nyo ka. Untuak proyek awak di lua tu, ha. Tapi ado urang ka mambali wartel baju maha se kan. Itu lah dicari siko lah, kalau bisa digodok, digodok urang siko dulu lah. Ah, iyo. Ah, iyo, beko den hubungi si baliak. Ah, adilah. Ah, tu ado bantuak urang, punyo ladang, cubo den turuik dulu lah. Ah, lah, yo. Aduh. Tunggu, tunggu, urang. Eh, urang. Kan? Ah, kan? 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 Eh, iyo mundur. Mano lah urang punyo parak? Ko lah, iyo ko mah untuak proyek kan. Oi, eh. Urang mah. Angka libo awak dalam ko. Buah. Rak bembo urang dah. Sia nan punyo kah? Den punyo sia nah. Nak jua? Iyo, jua nah. Bara, men? Kamago, kok kamago pulang lai. Mambali baborong ko ngah. Be, lah duo alai, lah duo alai urang, urang kamari mah. Apo mago si kamari? Ah, tanang lah. Dalam di ATM ni. Ilah pasti info, Wak. Pasti. Bara jua? 16. Entah, entah. Bara? Juta enam juta. 16 juta. 16 juta? Iyo. Untuak rumpukan tu lah. Dang-dang kusi ko, dang-dang paung ko. Tu sampai-sampai katonyo tu parak den sado, parak den sado nah. 16 juta ka den jua. Ka jua sado 16 juta? Sado? Yo. Kus nah. Kus 16 juta? 16, dak 12 dah, 16. Iyo, 16 juta. Cubo dah. Dek tu dah. Ha. Aku dah transfer saya dah. Transfer? Oke. Dak picayo den. Kurang lah. Masih dak bisa kurang. Dak bisa lah, pai se lai kok kamago-mago, pai lah. Lamo lah. Aku yo main aluh, main. Harus jinak urang ko. Awas, awas. Dapek 16.000. Ah, tu lah. Tu lah. Yo, pai lai. Murah ah, sabaling neh. Nyo kecek bamandai-mandai iko se siko ah. Dari kacik den mananam siko ah. Ah, 16, 16, 500. Lamak ninyo seh. Tu sampai katonyo parak den sado. Dak ka jua ka nyo dah. Bungonyo. Ah, aku cari wortel. Nyak bini marangan-rangan. Bang, cari wortel, cari wortel. Nak ambiak bak, weh. Ka abang je bakagiah. Nah, urang ambiak wortel. Tu sari ka ujuang ni deh. Pak! Oh, Pak! Teh kado urang bali lah. Lah 25 jan lah siko. Sahari labiah sajan. Mananyo iko dah. Dah mananyo urang kamari ni. Kok ado urang ka bali. Duit tu lah, tak baliak dah lah. Di hotel. Doa cek ni. Apo, Pak? Oh. Wortel lah talalok, San. Oi. Nyak ka bali. Nyak ka bali wortel. Bali wortel? Iyo, lalok, San. Tengok lo, Dan. Tengok lo, Dan. Di baa caro, Pak? Tu ka bali wortel, batengok lo urang sadang lalok. Lah 25 jam dari siko. Sahari abih sajan. 25 jam. 25 jam. Jam. Ngang, ang, ngang, mari jan jana bikin lai. Ini baitu tadi. Lah 3 hari bini den marangah, "San, Bang, cari wortel, cari wortel," ceknyo. Nyo ka bakwan. Bakwan. Yo, cuma dicari wortel, Pak, kalau laki. Sudah aku wortel nanti buek bakwan yang sedo kah? Iko Pak juo kah? Iyo, tu dah. Kau mendeko nyo bantuak buek rang gaek, jarang. Juo lah nah, juo lah nah. Ni kok ka bantuak buek rang gaek, kok ka bantuak ang ka bali dak? 16 ribu. 16 ribu? Yo. 16 juta. 16 juta. Tu baru ada. Iko 16 juta lah, Kak, ha? Ha? Iko 16 juta lah, Kak. Tu baru ada yang dah. Kok ka marabuang-rabuang dia dak sikuang lah. Marabuang-rabuang, pailah, pailah. Dah muniang siku lai. Iyo, parak dang, betul siku lah. Dak kau juo kang dah, dak kau juo dang dah. Abih parak tu nyo. Buat lah caro dah ko. Dah ka dah juo ko. Oh, solusi dah lagi. Biso dah manjuo parak ah, 16 juto. Buat lah caro dah ko. Lah duo urang kamari. Dak eh lah, ambo sasado. Dah kamari urang 12 urang. Amuah yo. Ah, ka dukun ciek nyo dak. Oke. Ka dukun iyo dak. Serius nyo, apo cah. Nak tajuo parak dangan nyo, 16 juta tampek banda mah. Ka dukun buek ko. 16 juta juo urang gaek ni. Awas ah, den karajoan ah. Urang tibo. Kok labiah. Diguluang rokok ciek lai. Sakik karanggongan. Nah, den karajoan. Dak dapek 16 ribu den lah parak wortel nan tampek banda antah leh. Bapirasat den. Banyak nan ka tibo. Oke, masuak. Nah, lengkap sado. Aku nyo. Kan? Sudah lamo dia mangecek. Sudah lamo dia mangecek. Eh, andai dia ndak pandai elok-elok. Ndak aja lah. Maaf lah, Kon. Ndak aja lah, Kon. Sampai anu ko macam apo kah pakai kah? Badan gadang, rapek tu liak, nampak dek urang. Ha, tu ah kaba. Kaba baiak? Kaba baiak ah. Tak tolong cek banyak, Kon. Ah, tolong. Ah, nan bisa ditolong. Awak kan barang wortel. Tapi paja tu sangaik mahal, 16 juta lagi, Kon. 16 juta? Iyo, tolong wortel. 16 ribu, kok bisa perek. Beko, beko dah lalu. Beko. Sakik nah. Eh, sorry, Kon. Nah, aja dah lah. Beko bak urut lah kau lah. Lah, tu caro lah. Kalau beko dapek dah 16 ribu mah. Awak jua, ini kok awak karek duo apo ko. Cok dukun saparuah ko. Bawa hati. Bara di awak? Apo pi, Kon? Jan malasak lah leh. Bara di awak? Api satabuah bandir kaya banyak lah. Ka batawan ubek dak? Oke. Yalah, yalah, yalah. Jadi, oh, persyaratan gini. Iyo, bara untuk dukun, bara? Beko hasil tu sa karek duo ko, dai. 16 juta tu? Yo. 8 juta untuk awak? Tu 16 juta. 4 juta untuak sinan. 4 juta untuak sinan. Adeh. Tolong agiah Pak Lunak saketek. Ah. Agiah Pak Lunak saketek. Jan lalok lah, Lek. Den suruah duduak, jan lalok lah. Di ubek mintak ni, ya. Ubek. 16.000. Kat dia. Pakai parfum dukun ah. Mancaliak iko sajo ha, dak lah buliah dah. Ko barang-barang kiramek sado ngan yuang. Kiramek ko. Minyak herbal. Oke lah, dukun ah. Awak saba. Tapi tu saba. Iko sang rajo dukun ah. Di bawah ke merek rokok kan. Kau pergi eh. Baik dah. Eh, lamo dukun ni. Eh, nampak, Kun? Pacu kotiah. Eh, kan? Tagageh, kawan aku bisnis manunggu di lua aku, masalah aku. Tentang buah-buahan tadi, kan? Iya. Jan dicaliak. Buto mato dinyo. Rabuk, Kun. Itulah keahlian dukun. Bisa maatur jo panjaik. Nah, rabuk panjaik dalam tomat tu. Jan dipikia itu lai. Itu ya solusi kini kan. Simpan iko. Simpan itu. Yes. Danganlah. 16.000 dak? Yo. Ingek ko 8 juta untuak ko ah. Deh. Simpan itu. Bisuak tamui urang wortel tu diak, bawa itu. Tapi jan nampak dinyo. Tu pangan kenyo. Ai, ai, aniang san. Ampon. Idak. Oh, indak. Simpan sajo, pacik sajo. Oh, pacik sajo. Yo tunduak ko nah. Tunduak ko nah. Lah. Pacik je kidah suak. Ai, pai lah, lah, pai lah, lah, lah. Lah, lamek dah. Pacik kan? Nini, op. Hah? Eh, sarek ubek. Pakai sarek lah. Tapi badukun. Bisuak kamari dia. Tabayang dah. Kini dah dukun dak tantan. Eh, bisuak kamari, bisuak lek awak labian. Lah, labian. Barati. Iko ah, kan lah kosong ni ah. Awak panuah sudah. Kancang. Oke. Pelah, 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 pelah. Dah, dah, salang dulu. Yalah, kot. Kasih, kan? Iya, iya. Lah, kan? Kau bautang, dah lagi. Kasih, kan? Mak. Oh, Mak. Oh, Mak. Siko se masih, Mak. Lai bisa tanang masuak dah. Bagarik sado mah. Apo liak? Baru ka duduak lu, Mak. Ka duduak. Kok ka duduak-duduak lamak di rumah? Dak pandai tu duduak pai urang dukun. Baru tibo tu, eh. Ah, tu kok jan gadang badan, duduak elok-elok sinan. Dah lantak pusek eh, panjaik eh. Urang-urang dak bataratik ko, diagiah pelajaran saketek. Mak, tunggu, Mak. Mak, danga deh, Mak. Mak, Mak. Elok duduak sinan ah. Tu buat caro lai, buat caro. Mak, tunggu, Mak. Minta tolong. Ini hari je dia. Minta tolong lah. Repen. Nampak dek urang ko. Tukalah kain Mak lah itam, ah. Lah panek den manyusun-nyusun ko jak tadi, ah. Lah duo urang si gapuak tibo. Minta tolong, minta tolong. Wortel kan? Wortel. Lah tahu den. Di bawah. Kena bali murah lah. Baa kok tahu, Mak? Eh! Nampak? Dukun ilmu. Nampak? Siko, Mak. Ndak lamak di siko, Mak. Sampai ma, Dik? Beko malam, bao karuang. Malam nyo ka lalok pulang. Oh, iyo, iyo, nah. Nah. Oh, ko malam kin, bongka wortel gratis, bao pulang. Lah. Lah. Ah, Mak, pulang lo, Mak. Tarimo sajo ko, Mak. Ndak muah ko. Malam ni. Ngapain tu, Liak? Deko kan lamak. Lamak. Eh, Mak, Mak, tu, Mak. Mak. Lalok. Mak. Mak. HP di, Liak. Mak. Latak HP tadi, Liak. Kok tahu, eh? Oh, kaba. Bawa baiak, Mak. Wortel. Wortel. Wortel ka wortel, wortel ka wortel. Kok tahu, Mak? Baa kok tahu, Mak? Lah, sabuah jawaban. Dukun ilmu. Oh, iyo. Dukun ilmu, Mak. Lah, cocok, Mak, benda tu lah. Iyo, Mak. Cukup lah sakali tu, lah. HP lah, Tan? Lah, Mak. Oh, nan baambiak lai? Dak ado doh, Mak. Lah, HP ka ambiak ciek deh. Oh, nan baambiak lai? Nan nampak ko? Lai, Mak. Oh, lai. Dak ado doh, Mak. Ko, kaduo HP dak, Mak. Lai duo? Lai, Mak. Oh, wortel. Ampek banda, Mak. Tu, bara ko bajua? 16. 16, ah. 16 juta. 16 juta? Iyo, Mak. Ampek banda? Iyo. Den tu nan tunggu-tunggu, Mak, dari Mak. Lah. Iyo. Kini. Ha. Suruah kalua. Susun. Rokok mano? Ini. Wah, iyo, Mak. Lah, baliaklah ka rumah. Baliak, Mak, Mak. Bukalah kain saruang lameh den mancigok ah. Ni siko, siko lo cogo dah ni. Itu nan buek Udi nah. Wah, ko buek Udi ah. Dah ado campak lah. Tu kok buek dah betul. Biar dulu ni senang. Buek rumah ko pulang, Mak. Tanam di suduik ladang. Di suduik lah. Ko lu. Ko lu. Tanam di suduik ladang sabalah utara. Utara ma, Mak? Ndak tahu utara lah. Ndak. Matoari tabanam, ndak tahu dah? Lai, matoari tabanam sini, Mak. Sinan? Iyo. 45 derajat ka kanan. Sinan. Oh, utara sinan. Sini utara, Mak. Sabalah suduik mano deh? Sabalah suduik. Jan tabaliak dah. Ndak, Mak. Sabalah ka bawah, palo. Oh, bawah, palo. Iyo. Tampuak ka ateh. Tampuak, tampuak ka ateh. Iyo, supayo tumbuahnyo. Jan lupo disiram patang jo pagi. Patang lah, sanjo jo pagi. Iyo, pagi sanjo. Lah. Ah. Bayia lu. Bayia, Mak. Bayia. Banyak urang utang, utang. Jan si cek-cek lupo lah, leh. Bara? Bara ado sudah, Mak. Ukuak tak? Tu 9 juta tak, Mak? 9 juta. Lai dak 2000 bambuak-buak 2000 san? Lai dak, labiah, labiah, labiah saketek. Lai labiah, ah? Lai dak. Nah, kena pulang, eh. Tu bek ah. Hah? Bek ah. Balian siuk liak. Oh, mantap siuk. Jam bara dah mari siuk, Mak? Sore lah. Sore. Siuk, tamui Mak liak. Dah, Mak. Surang, Mak. Ya, ya. Mak bek he, surang, Mak. Pak Udi tu nah, Pak Udi. Pak Udi ni, Mak. Woi! Kun. Oh, masuk lah. Pitih masuak jo liak, pitih masuak jo liak. Kareh, Kun. Ipek kareh lah. Kun. Masuk lah, masuk lah. Ya. Kau liak, kau liak. Kun. Kun, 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 Kun. Caro leh. Tapi lai ka lunak ati urang lah. Tibo kok basikareh juo nyo 16 juta, 16 juta je nyo. Ba tomek tu, Kun. Ah, lai dak bakalangkahan. Dak ado kalangkahan, aman pokok lah. Ateh kapalo lamari. Bokok tak itu doh, Kun. Cium buah candis tu. Ko barek. Pun barek, Kun. Dikingan. Barek dikingan ka jauah. Oh, ado lo nyo. Ko ambo tahu sia. Bantuak mongongok tak itu mode nyo. Eh, jan salah-salah leh. Jan salah-salah leh. Ni urang nan mongongok mode tu nan padian. Sakik se, Kun. Dah barancak kini lah, Kun. Tomek tang busuak sanyo, kariang sanyo. Dah itulah. Ah. Bialah ambo suruah urang apo ambo lu. Ada apa? Urang alun ambo lu. Dah, dah, mana kelok kini, Kun. Ya, tu pi tambahlah biaya. Tananglah. Bagi duo. Ah. Tambah ciek lai. Sampai aku main, main apo? Ah, aku lah main gaib lah. Dah, dah, bawa lah. Nah. Bawa lah. Pokok dapek. Yalah, ambo imbau sabanta lu. Anok deh. Deh. Datang. Datang. Tadanga. Tadanga. Datanglah. Oh, Mak. Bantu aku, ah, Mak, Mak. Mak, Mak. Kenapa aku ngasek gen teh, ah? Iyo, aku. Dah kuat kau, Mak. Lari tu aku, Mak. Coba, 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 coba. Ngareh-ngareh san, ngareh-ngareh san. Ko sia, Mak? Ka mintak bareh? Tanyo lah inyo. Bombok karuang ah. Manga tak sadakah? Isuak sita siang deh, sadakah deh, urang batanyo. Aku an dukun, Pak. Indak, urang pai barubek. Kuan, akuan. Eh, iyo lah, bukalah kacamato malam hari. Lai banda iduang, tadi nampak banda iduang kan. Sia urang disalasaian lu, kan alah awak tadi. Belum salasai. Ah, lai pulang, lai. Solusi belum dapek, lai. Ah, lai. Wortel tadi, wortel tadi. Aku wortel aja nyo. Aku wortel aja nyo. Wortel sia dek awak tu? Dak lah, balalu situ tahu wortel sia, wortel sia. Eh, aku nadu lah. Eh, alah, jan main bola deh. Salasai lah sorang-sorang dulu. Sia namo patang lah. Tahu namo sia. Ah, kini salasai lah ciek-ciek lu. Buka lah kacomato dulu ah. Lameh dah mancaliak tadi. Eh, tarang, Kun. Tarang, Kun, tarang, Kun. Tarang tadi, Kun. Malam, malam hari pakai kacomato. Awak, awak leh. Ah, duduak suduik dulu ah. Nak dadukian sorang-sorang. Duduak. Pasal tu, ye. Ko duduak sorang-sorang dulu ah. Nak dadukian. Siko lah. Dah salasai ciek-ciek. Di siko ah. La ilah. Ibo lai, Mak. Babon. Nah, den imbau anggota-anggota den. Datanglah. Ya, menjanjikan. Datanglah. Ya ampun. Siapa lah? Bantu aku. Eh, ko orte, dia ortenyo ah. Mak, mak. Urang sadang maimbau aku. Rami, Mak. Awak lah tibo. Rami, Mak. Rami, Mak. Mak, Mak. Oleh. Eh, oleh. 5 patang, Mak. 5 patang. Ba 5 patang. Anyok. Mati lah, leh. Lameh den pulang. Ciek limo dari puncak Gunuang Talang ni den ambiak kan. Banyak on. Cerita nam tu. Gratis malam ini. Bisuak. Lah laku. Alun kan? Dak laku-laku dah kan? Oh, ini ya, dah kecek 16 ribu. Ndak laku kan? Bagaduah ka dukun, kok di siko, kok di siko lo kalian baduo? Alang lah kau ni. Den pai mapan apo den? Pai mamohon sawah den. Eh, itu siapa yang bikin? Ah, mari. Oh, tantulah ado urusan. Ah, dak perlu situ tahu. Den lah bayia dia, Mak. Eh. Sia ado kinga, Mak? Jadi, wortel awak nyo bali di urang ko. Ku bali wortel lain, ku nga kerja kapuik ko sorang, kapuik ko sorang. Sabana yo. Awak barubek lah, Malik. Awak barubek lah. Den bayia. Ko barubek lah. Yo. Ko bautang, utang kan? Yo. Tapi kan balabiah dari 8 juta kok jadi. Kan kok jadi. Deh. Kan lah jadi lah. Iko nan bali wortel ang, Mak. Iko nan bali wortel ang. Ko bali wortel awak. Iyo. Ko bali wortel awak. Iyo. Awak nak laku 16 juta. Iyo, ka inyo awak jua ngah, ka bagi duo teh, Mak. Tu mah betiak batang dah, dak amuah tu, Mak. Iyo. Jadi, baa nan sabana, Kon? Hah? Baa nan sabana kini, kah? Lai pandai awak dukun, Mak. Tu lah dak kayo-kayo san. Ha, babuek-buek dia ado dukun ilmu. Sabana pandai awak dukun. 16 juta. Iko 16 juta lah, Kak, ha? Oke lah, ko nah. Awak sa. Tapi saba, saba. Kalam kon. Oke, saya start ah. Iko mah kon. Iko sang rajo dukun, ah, di bawah ke merek rokok kan. Kau pergi, eh? Kau bobek dah. Lanjut. Mak. Kan? Lu acik lah, lah, lah. Mak. Up. Lalok. Lah, keliru amat. Action. Mak. Mak. Tapi di Iyo, dah. Nah. Awak nak maambiak lai. Nah.